Allahu Muhammadur Rasulullah bi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasiyahu ilmullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Allah Ta'ala fil Qur'anul Karim, wa likulli ummatin ajal wa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Sininah tamalabiki yang kay padari masir kong Allah Ta'ala dilan na iwan niwi padang kaki madapu-dapungan bersilaturahim dalam rangka bertaksiyah atas berpulangnya ke rahmatullah salah seorang dari keluarga kita, salah seorang dari tetangga kita yang memang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan kita bertaksiyah. Kedeklaraan hadisna imata saya tahu nariko amatingi bagi bolata ya rega mati bagi bolata angkalaloki taksiyawi. Pada hakikatnya taksiyah itu terbagi dua. Yang pertama taksiyah ketika jenazah belum dikebumikan, malah hukumnya di situ adalah wajib dalam bertetangga. Ya, agak gunaan roh padang kaki hadiri ini itu untuk pasuku-sukui batita murusui rotomatiwi sesuai agama yang kena pawarakang ikipong Allah Ta'ala. Nasabak nariko suku cara tamu rusui mencaji palomo-lomo rorito matiwi nanya papalapok oleh di sini na ini tutuiwi karena kita yang punya kewajiban mengurus jenazah walaupun hukumnya sebagai fardu kifayah. Artinya narikong kena murusui dapat tanggung jawab mana nih, tapi sebaiknya kita rame-rame mengurus jenazah itu. Taksiyah yang kedua nariko pura ni lemah tomatiwi ya pada dalan na iwan niwi ngkasikit ni loreng nabita manlole suri mulaan atau purewi amati makin ni loreng kinabita Sallallahu Alaihi Wasallam. Tentu pada kipahan ni cobaan yang paling berat yang kena paturu pong Allah Ta'ala kodino adalah kematian. Di negara kalau orang pacoba itu mati. Cobaan-cobaan yang lain biasa nih, tapi kematian yang sangat luar biasa. Tentu sini nanti malah bikin kehadir dua telu nih pada pura rasakan nih. Engkau mati atau matuanna, engkau mati keluargana. Ya, paling bela nih roh nini mati nih. Apalagi kalau si bolata mati sini nanti malah bikin kehadir. Di gagamelo mati, dito gagamelo amati. Tapi kung Allah Ta'ala kullu nafsin zaikatul maut sinina anu tu pasti mati mana. Al mautu hakun nasa nabita mating itu. Ya. Jadi berani hidup juga harus berani mati. Nah, tapi di gagamelo mati, dito gagamelo amati. Sehingga kematian itu merupakan cobaan yang sangat berat. Iya nih, ang ketujuh ri keluargana yari kasih bolana almarhumah. Jadi ang kaki hadir di sini atau malah bikin kehadir taksiyah sebagai padagaraga ri keluarga yang ditinggalkan. Malah dianjurkan oleh Allah wa ta'awanu alal birri. Ang kaki si paring ngaranga si rampe-ramping wirik kadamadeci. Nah, sahabat tentu tapahan ni nariko matiki itu biasa kosoki. Agak biasa kosos ini nanti malah bikin kehadir biasa madisap pahangi tapi nariko matiki tadi mana. Nah, sehingga karena kosong idi tongkewe hadire aga teramping ki itu nitu kipegaw. Nah, yan narupo ng Allah Ta'ala niloreki wa ta'awanu alal birri engka kirampe-rampengan ni anutongan sarit wammangi anutongan na pegaw. Apa
boleh jadi narik ko anu makalalay rampengan ni dito ni pego itu apa kosong sama piring yang kosong kono makasi disekangi makasi toto narik kono makalalay disekangi anu makalalay toto pada sini na tamalabikeng kahadir adalah as-sabru asa barakang ipakengang idi keluarga yang kewe nasalay nami mo po ang Allah Ta'ala subhanahu wa ta'ala aramper lang na kurang malabiye ya ayuhalladzina amanu sta'inu sinin na tumatapwa elotuluk ki ya teka tujuh tomel lotulu nariko lini rule capai agam pada melo ki capai ya pada narilan na iwatiwi keluarga yang ditinggalkan tentu dinule kasih pawa ya ro iya ang kayo patujungan ikaw ang Allah Ta'ala napuji mo pa tumatuan na napuji mo pa keluarga na tapi lebih rolo po ang Allah Ta'ala mahalay rigaong ka na di na pangatta sinin na tumalabi kayong kahadir yan na nakada po ang Allah Ta'ala istain elutulog ki napikugi carata melutulog po ang Allah Ta'ala pak guru ki yan narito bisa beri asak barakang ipakengan. Jadi logik keluarga yang ditinggalkan kita minta tolong kepada Allah dengan kesabaran. Sabaraki. Repikogi carata sabara ipatenangi atiwi. Ya itu rota biasa denulit empawai. Nah, karena maka deguruta isapuru aro poliasi loyawa. Ipatenangi nape papalit jari maka depuang. Aja kasih tapat tuji ka anu dia lempawat. Nah, janjero agal itu banding ini. Nah, contoh mati misalnya teman-teman mati keluarga ta, mati sila surta tapi masih sempat kita mengurusnya. Kamu ki cemeng, kamu ki walong, ki sempajangi antara lori kuburuin. Ibayangkan ni otomatis teman-teman naro nabuangan ng pasawa. Tatare-tare Mahaga pa kasi para sana to bansa niya. Di nasit di uju na tumatuan. Ibayangkan nito ang kewe diponis mati corona. Itiro-tiro mi dinaw di gesa. Namero ti atchatoke. Insya Allah kurang-kurang itu cedek penderitaan yang kita alami. Nariko ibayangkan ito mawara itiwi na ibanding ini. Maka toro kita malasa sini na tumalabig kang kahadir ibayangkan ito maladay pala sana kalau rumah sakit kalau di padulun talo ke rumah sakit dito to rapai uluna pasti maringat-ringat tupat diului jadi begitulah namanya kesabaran kemudian minta tolong yang kedua kepada Allah wassalah sempaja atau kiri tangga benih mas sempaja ipangulo at mapaching lori po ang Allah Ta'ala kasi po mati tumatuaki mati sila surat kimisa na mati keluarga kasi po tapatan na ka po ipo tawari ka sa baraka muloy tawari ka kagilasa po salah sampajak itu na sama sampajan ni tawi milutulun itu ke po ang Allah Ta'ala malah dalam salat-salat sunat itu sebenarnya ini umat na Nabi taruh maparluang harus yasang sampai sunnah. Apa kita mempunyai kebutuhan kepada Allah Subhanahu wa taala. Contoh tomeloy salama kisuroy mas sampai sunnah alalengan apa salay bola sarekwam mangisalama. Tomeloy mawasawasa dalik na kisuroy mas sampai duha. Iya. Tomeloy ang kanaparluan na di pigaga kisuroy mas sampai sunnah hajat. Dito di sini na tumalabi kaya mana na riasang melo tulong to sa rajan na po Allah Ta'ala. Kemudian albir selanjutnya adalah meyakinkan maka da malakirang ini tu dena to si runtu almarhumah malakirang ini dena to pas to si macarita si bawa almarhumah tapi pada hakikatnya si mata maparlu mo patukoy itu to matewi. Kadi pangulut Imamul Ghazali rilana kita naro engke to matewi rilala kubur si mata gora-gora melotulu ko tutuwi. Jadi to mate kalala kubur gora-gora melotulu ko tutuwi.
Demi yang kalinga hindi. Tapi ang kasi sana lo-kolo na po ang alatala ni sama ka daw mapake. Maladat may lutuloy yewe. Ako tutuwe. Magi na rahasyakan ni po ang alatala din yung kalinga hindi tutuwe. Nasaba, nariko yung kalinga gora-gora na tomati kilala kuburo. Di na ni Pego jama-jama tak. Di na ni Pego tanggung jawab tak. Apa kita dilahirkan di atas bumi ini sebagai khalifatullah. Pasilina po ang alatala mangator o kolino. Tapi ko yung kalinga ni di na gagamelo jama-jama linon. Alikisi di perumpamaan sini na tamarabikin kehadir. Kakituda-tuda magukay si pulung. Adik membaca surah Yasin. Ya mungkin ada nanti kita bercerita-cerita sebelum pulang. Tapang kato kecelakaan, isa lemana yewelo kilo tulung ngato kecelakaan. Padahal dia nagora. Makotoni robiningi yang kalingay gora-gora na tomatewi kilala kubur sinin na tomalabikin kadir. Tapi kita yakin may tulung itu tomatewi. Nah, pikogan ni carata tulung itu tomatewi. Yang pertama kata Rasulullah, doa illa doangan itu tomatewi. Ajak na pajat illa doangan tomateta. Baik tomate baru makoto por tomate malaw. Magi nila doangan apa din na nulim nila doa ito mateo kilala kubur. Idi manitutu kisuro nila doang ila doangan. Aga na ilawngan ni yang pertama ilawngan ni sa rekwamang ni ya dampengan ni kipuang Allah Ta'ala. Ipuwa tak dampengan ni kasi tomatwakit misalnya. Hindi ito masaromis ng atasanan na hindi ito masaromis ng dosa-dosa na po ang marahaja lo dapat tako hindi po hata dampengan kasi po hatata to po. Kemudian yang kedua yung laduangan ni sa rekwamang ipasalamat di po ang alatala. Malampik mo pa jok pangena. Ipo tapas salamat di lalan na kuburut po. Apalagi nasa pangulutas mami apan nigi-nigi to kipas salama rilala kuburu yakin ni salama nito mananungan. Kemudian yang ketiga ipo tawiringi papenyama rilala na kuburu na po. Pagwiringi papenyama to kilala kuburu ipatambus mito si bawa suruga sehingga engka ni angin-angin na suruga na rasaka to sa kuburu Sampai dia berkata, ternyata lino pali onro an rasa-rasa engka pali kuburu onro an nyaman-nyaman. Nariko iwedengi pape nyaman. Dan boleh jadi engka tomati kisah dari dalam kuburu tak bali mancaji pape nyaman baraka pak doangan to engkewe tuo sini atau melebihin kehadir. Nah jadi inilah kita doakan tomateta Kemudian selanjutnya fikogi carata tulungi tomatiwi. Bitadaris Al-Quran, dibaca-bacangan ya Quran. Alhamdulillah, dendre kita membaca Al-Quran. Surah Yasin luar biasa. Nigi-nigi baca surah Yasin pada itu nariko na patama Quran. Jadi lemak na rodi pada patama Quran mana kirona. Apalagi nabita. Na surah meto ki baca Yasin tomatewe. Ikra'u Yasin. Tabacangi Yasin au matakus tomateta. Jadi Nabi tamassurongi baca Yasin tomatiwi. Jangan kat tomatiwi nape milo mati tawin roromeni baca Yasin. Kumadan itawi bacangin ni surah Yasin. Jadi dito madangi bawa namo to malasa mi baca to Yasin. Ya, ke mitau kina baca to idi na bacangin nga dewi Yasin. Apa itu barakat na Yasin mancaji papilomo. Kofale iro la satta wadi mobi madisi wadi kina polomo ya po nga latala na to madisi. Tapi narikwero la satta sa pacapuran na wadi na polomo yang ipo nga lataala pole la satta na malomo asal pesan na nyawai si bawa tubuh. Jadi dibacang Yasin. Malah dalam petunjuk yang lain Nabi sallallahu alaihi wasallam nakilorang ikitulo masyarakat kuburu surah Yasin baca. Nah, kada kerfadilanan ni kita lo masyarakat kubur na baca surah Yasin. Sini na tomateng ke kutulala kubur dega ke cala sa sosiwan ni. Jadi canya rumawa tomate serayero sini na tomate kutulala kubur. Nang ke koro tomatuata. Ke koro keluarga, ke koro nenita dan sebagainya.
sini na to malabiki. Tapi mega biasa ko yasi kisur na sa metalada. Akali papada ro bacano nange. Meron sejaka pa di. Asa metalada. Na lo misi gecci. Tapi pendek ni te tawe koro. Na di na kada sisa mi kedua kata lulo bacaan surayasi. Na ni to angke baca surayasi runtu to ya palang pada apalanna to angkewe ilam betulanan na kuburwe. Sini na to malabiki yang kere maseri po ang alatala. Kode pala nurule baca surah Yasin namu kuluhol na. Ya surah Al-Ikhlas. Yari ka Fatihah agi irisa. Ya agi apa lah. Namu kesementara di kendaraan. Iya, ibaca-baca ang akurat to matita. Letu itu sini na to malabiki bagi kita yang sepaham. Ya, kemudian selanjutnya bersedekah untuknya. Masih dekat ini akan ni apalan atau matita. Apalagi pengalatala dalam aku ramal lebih kadai nasa pongan kadai walau anna lana qarratam wa nakuna minal mu'minin. Ang katolisa kuburu melo lesu pe makolino. Melo lesu maka melo lesu mancaji to matappo melo mana ni pegaw ide cini. Malah dalam ayat yang lain ang kasi di ibadah melo na palesu yaitu tomatiwi. Yan narito melo lesu masumbang, melo lesu masidekka. Magi na lo lesu masidekka, nasaba iyan na masumbang masidekkewe, ibadah yang sangat mudah dan ibadah yang sangat simple. Yeah. Tapi nah ada dece dina lesu Bapak Ibu. Apa bene lesu di kagamana to? Apa bene lesu tomatiwi, nasa namudo mo manne, namo si di na manne. Toko na tapo makan sini na padi mondri kuwa beramana nga gaku mati di pema. Taruh report na itu masih dekat. Ako sampai jange tolo pemajen ni agayolo. Mapuas sewe sesofa. Apalagi umrah dan wadisi. Itu sini na to malabiking kehadir. Aja di marilah kita bersedekah untuknya. Alhamdulillah mauki yang kalingero ti masidat katawe untuk tomatina. Ya, bagi kita yang sepaham apa ang kataw itu mapaham din awarding. Ya, kalau itu paham na tawo. Malah namu andre bansano nang mapandre kiti tanyakan ni apalan nan lori tomatita. Aja nasi di tomatita kituju kadua talu siya kisah di tomatita. Ya, alhamdulillah di sengkang itu rata-rata mega nero mapato masidat kandre. Terutama subuh Juma, luar biasa. Yan yaki, ibuat talito ya palan na tomatiku. Talito ya palan na tomatotku. Pinak mega kinyaka, pinak mega runtu isinin na tomalabikin kehadir. Nah, kemudian selanjutnya, harta yang ditinggalkan dimanfaatkan ke jalan-jalan yang benar. Contoh, ibu, makunre mati, biasanya itu makun reye sini nak kalau lana bolewe ada nama anak punah. Ya, rata-rata makun reye. Sampai onro na butikana namo ko panene no kito sana. Kung sing kawasan nila ko dito gaga. Kecangkirin no ke sana. Kecepar yo ke sana. Di naman ligaga Bapak Ibu, di naman ligaga. Nah, tapi narikupola matematika, keluarga yang ditinggalkan, ya pinre ng ngiro. Perlu ang kecangkirin ng maku tapake. Panimpahala di alam kubur. Perlu ang makipan ng kapanen na tapake. Jadi aja nak kekedikan. Sini na malabiki yang kaya masir ko ng alatala. Harta yang ditinggalkan dimanfaatkan ke jalan-jalan yang benar. Sebaliknya, aja to sinigaw kang ri anu makalalenge. Contoh misalnya, lupa kita lumak berhala, aja tapindrengi peneta. Kamu tapindrengi peneta, napake masoro-soro, runtuto itu mati reserimonde, kira-kira kamu napake tayo lumak berhala. Namun, ibali bola tamindreng aja tetap tapindreng. Ini memanfaatkan harta. Kemudian, iselidiki wih, kamana engka inrena riwat tutuona, loki meni selesaikan. Apa sisinga tu tayo mati reserimonde na po ngalatala. Apalagi ya sang ibu-ibu di malam-malam ada tumindreng. Iya rorane dito tayo makundre malam-malam ada tumindreng. Apa dito sedih nang kurung tuburan yang mindreng jilbab.
Canya to makaro masuk ko. Biasa kalau lada itu anak to bolena, na capu kolana tapo maka de indra mani kolana sisir bali bolena. Na kufuran mali kola dia nang kana pala siru sisiru. Iya nih, sehingga kita matur cerimonin na po ng Allah Ta'ala. Jadi loki me kita selidiki, iselidiki ke bali boleh kaman kanu tapuran na indra. Isalidiki ke keluarga sahabat na kamang kagakatapuran indra. Yelo na halalakan ni. Yero pala na reko na makada, de na lo halalakan ni. Yale pula di waramparan na salaye ni palaw gangka iwajaran na indra na sinin na tumalabikin kahadir. Aga nasa Nabi sallallahu alaihi wasallam tisamo ka dia sang tau saju maka de sahabae Nabi tabawa mista ni sibaw po ng Allah Ta'ala. Aga de Nabi te sang tau saju mega de chin na pego tempo na tuo. Luar biasa gana de chin na. Tapi capu mana nak kemajar indran nasabak luar biasa to indran nasalai sini na tumalabikin kehadir. Pantas sebagai terakhir pengurutta Umar bin Khattab luar biasa nini na riasanya indran. Mapamulay tama salang dinang kanindra pengurutta Umar bin Khattab. Iya, nalabirang malalang na mindrang kendaraan. Iya, nalabirang macari pakiang na mindrang pakiang pengurutta Umar bin Khattab. Tapi pura kajajian cek dia mindrang. Tempo naman caji Halifah, alena na sebagai presiden na salangi, yero anak na kasi masih kolewe, makapi-kapi wajuna. Jadi lesut tarih. Nah, kade pengurutta maramaga kita tari na. Nasang nilekele pakai aku si bawaku. Ipakurus semangat ke pengurutta marang sabarak na eladuan ni pura himatu gajang wali ngetoki pakai baru. Sisana bajana lesu si anak na tatambe tarina. Ang kadamaki nang tari nang janji na nasa de na gaga melo kasih bawa. Maciti ke pakai aku. Anak nambo masih babuan pengurutta marang nakiringan ni surat bendaharawan na nagarewe. Isat na surat na maka datapindra nga manak kasi dinar dirham tak. Tujuh yang mawat dia ngawalya waju ijakku gajia pak matu ta foto ng gajiku. Ero banda harawana nagarero nabala surat na pengurutta Umar bin Khattab di na pindra nga dinar dirham tapi maka de ya Amiral Mukminin yakin ni ga narate mo pa umurutta gajiaki. Tari pengurutta Umar bin Khattab nabala surat na nala DC mo patalingag ka cek de gara-gara wijakku windran hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi upakoling pemeng kita selidiki utang piutannya itu almarhumah iwajaran inari koropale engka tapi paling makasinge yanaritu ille ahalala kena rito angke mero non remindran. Makanya roh kira-kira ramping akit sini nata malabiki mamuari bari ada poda pungetak rilana ya tewe mancaji pak dagar-agar di keluarga almarhumah dan nia sini na idi yang kehadire kita nang rilana tita baja sangadi idi tu menyusul narima kwana naro tali seki umurta nasibay papedece hadanallahu wa ya penyemain.